Heart attack óile beci issá manúic mori zagói. Báiggo loi aró kessú manúic basi fare de asé. Tuáñttu heart attack ói aró tuñí basi asó de óile, Allaye tuáñre basaiyé de óile, tuáñttu heart attack arekbar noóibolla bóli tinnán ham gorá foribó. Kiyólla héen hoilé, ekbar heart attack óiye de ítarattí arekbar heart attack óibolla bóli risk asé. Arekbar heart attack óile aró hótara gorí óibo, basi faronnán muckil asé. Tinnán jinis ín ki ki héen hoilé, ek nombor, fet kur noóibolla kucíc gorá foribó. Fet kur óile baáre zaibar cómot bót diya fore, bót dile heart ottu ham beci gorá fore. Héndilla heart zodi ham beci goré de óile heart attack arekbar óibolla bóli risk asé. Fet kur noóibolla bóli faní bec gorí háa foribó, ar sóbzi tai torhari gula gala bec gorí háa foribó. Dui nombor, dhaktoré ziín dabai diyé híinoré zeén zeén gorí hoiyé héen gorí regular háa foribó. Hás gorí aspirin zibá dabai asé híbaré miss nogorí aró háa foribó. Híba zodi miss ói zargói de óile tuáñttu arekbar heart attack óibolla bóli risk asé. Tin nombor, tuáñttu ek dinor mazé adá gónta hámaka áñça foribó. Áñçile lou solasol bála óibo, lou solasol bála óile tuáñr heart olla, tuáñr heart e cúndor gorí ham gorí faribó. Yián beci zoruri de, tuáñr blood pressure, tuáñr miça, tuáñr cholesterol, iínoré borabor raká foribó. Étolla mazé mazé regular blood pressure, sugar, miça, cholesterol, iínoré check gorá foribó. Iín zodi goró de óile arekbar heart attack óibo de hénti basi faribá, incáallah.